Bismillahirrahmanirrahim. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa khairati faya rabbi mati'ni bisirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati wa habli bihi ilma wa wa hikmatan wa anis bihi ya rabbi fil qabri wahsyati wasahil alayya darsahu summa khifdahu bijahin nabi wal ali summas sahabati wasalli wasallim ya ilahi ala nabi wa ali wa ashabi bihim niltu bughyati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa anta alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Hadratil muhtaramin wal muhtaramat, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para ustadz, para ustadzah, para sepuh, para pini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sholat maghrib, pengajian ba'da maghrib, Masjid Al-Haq Mutiara Citragraha, yang semoga selalu dirahmati, dibarokai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Melanjutakan ngaos ibu bapak, suratul Baqarati ay hadhihi suratul Baqarati. Suratul Baqarati, maca kaya kleru. Ay hadhihi suratul Baqarati. Utawi iki iku nerangaken surat Al-Baqarah. Madaniyatun, ya surat Baqarah iku madaniyah. Wa ayatuha utawi pira-pira ayate surat Baqarah niku 286. Ngoten. Niki madaniyah kalih makiyah sudah diterangkan di surat Al-Fatihah.
Nggih kula gawe materi pertama kula panjangaken, tibake kula pikir lak ra khatam-khatam nggih. Nggih sekedar tapi tetep patokannya kita pakai tafsir Al-Ibris. Ditambahi beberapa iya, tetapi tambahane aja akeh-akeh nemen, juga semoga awake dhewe iso khatam. Ngoten lho nggih. Nah, iso khatam lagi luar biasa ngoten. Pun. Deskripsi singkat surat Al-Baqarah ini akan saya tulis hampir setiap surat ya, setiap surat begini. Yang pertama arti dari Al-Baqarah adalah sapi betina. Mangke ada kisah menarik, wong Bani Israel niku aneh-aneh. Jadi ada pembunuhan, itu deskripsi singkatnya. Ada pembunuhan, setelah itu yang bunuh itu yang lapor. Wah angel lah niki nggih. Jadi kalau ndak salah nanti di anu itu nggih, niku arek nom terus mantan ngonten dipateni karo pamane dhewe. Terus pamane itu yang lapor kepada Nabi Musa. Biar nanti dapat double, dapat warisan karena si anak ponaan niki wau gurung duwe anak. Maka nanti si paman bisa dapat warisan. Yang kedua dapat tebusan. Karena ndak mungkin terbukti yang membunuh siapa ndak mungkin terbukti. Lah Nabi Musa bermunajat dikongkon beleh sapi. Lah krana wong Bani Israel luar biasa. Wis beleh sapi, beleh selesai. Tekon. Sapine lanang napa wedok? Wonten. Lanang. Lah beleh sapi lanang selesai to. Tekon meneh. Sapine warnane napa Nabi Musa? Warnane itu putih kekuning-kuningan kalau dipandang menyilaukan mata. Wis angel to nggih. Wis. Lah niku ditandangi selesai, tekon maneh. Sapine niku nate digawe kerja napa mboten Nabi Musa? Ora tahu. Nah, cek aneh meneh. Tekon terus. Sehingga kala itu Bani Israel sangat kesulitan mencari sapi yang kriterianya karena kakean takon. Nah itulah wong Bani Israel. Sehingga nanti kisahnya itu harus membeli seekor sapi yang sapi itu harganya setara dengan emas. Jadi lek sapi niku bobote sak kintal, maka emasnya juga 1 kuintal. Nah, ngoten. Itulah yang dikatakan surat Al-Baqarah. Menarik mun to. Nggih lek terus engkin ceritane niku enten lengkap saayat-ayate. Lah ngoten. Nama lain adalah Fustatul Quran, Alif Lam Mim, Az-Zahrawan, As-Sinam dan lain sebagainya. Nggih, niki diketahui mawon. Klasifikasi surat Madaniyah termasuk adalah Madaniyah. Kemarin kita terangkan ada Makiyah kalih Madaniyah. Diturunkan di Mina. Sebenarnya tidak hanya di Mina, di mana-mana. Di Mina itu yang sangat terkenal ayat 281. Mangke itu terkenal. Itu karena diturunkan di Mina waktu Nabi Haji Wada. Jadi ibu bapak, Nabi niku haji niku pisan tok. Tetapi terkenali dengan haji wada, haji terakhir. Awale gak ono langsung terakhir. Loh, ngoten lho nggih. Mane Nabi niku haji niku pisan, ngoten lho nggih. Pun, oh nggih. Surah kedua, surah pertama Al-Fatihah, surat kedua Al-Baqarah ini. Nanti terbagi dalam 2 juz lebih Ibu Bapak. Juz pertama itu ayat 1 sampai 141. Njajal titeni nggih, jenengan buka Quran jenengan. Lek kleru nggih, kula salah ngetik berarti ngoten. Ngoten nggih. Juz 2 itu ayat 142 sampai 252. Juz ketiga itu sedikit Pak. Sedikit mboten tapi kathah nika nggih.
Mari lillahi ma fis samawati wal ardh itu 3 ayat terakhir itu ya. Juz 3 ayatnya 253 sampai 286. Niku terbagi di dalam Al-Qur'annya semacam itu. Jumlah rukuk niku napa? Ain. Niku lho Pak, ain. Biasa WD mbiyen lek ngaji lak sa'ain, ngoten nggih? Sa'ain. Itu ada 40 rukuk, 40 ain. Jenengan tingali mangke. Ada nggih rata-rata biasa sa'ain niku sak lembar. Lek memang digawe 18 berarti pokoke sak monten niku, ngen didelok ngoten pun. Jumlah ayatnya ada 286 ayat. Makanya niku Pak, ayat Quran 6666. Jajal sampean cek lak gak sakmono. Gak sakmono. Makanya nggih jane awake dhewe niku nggih napa nggih. Kula niku tengah-tengah lah wasatiyah. Jangan ke kiri-kirian, takhayulnya pol-polan. Itu kan mitos mawon, jajal pun niki nyuwun sewu. Sing wis padha duwe Qur'ane nggih, sampean jajal. Kula wis tahu Pak, kula mulang. Ayo rek jajal. Surat Fatihah 7 ayat, surat Al-Baqarah 286. Terus mboten 6666 Pak. Digawe-gawe kadang-kadang ngoten lho nggih. Dilebihkan ngoten pun. Niku ya men roh ngoten nggih. Jumlah kata atau kalimat ngenten Pak. Lek di dalam ilmu nahwu niku kata niku padha karo kalimat. Jadi kalam niku padha karo kalimat lek di dalam bahasa Indonesia. Fi isim fi'il huruf, kata kerja, kata benda, kata sambung. Maka kalau kita mengatakan kata kan bahasa Indonesia, tapi lek ning nahwu niku kalimat, kalimat isim, kalimat fi'il, kalimat huruf. Baru nanti untuk kalimat itu namanya kalam. Al-kalamu huwal lafdul mufidul murakkabu bil wad'i wa aksamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a limakna. Ngoten. Niku tenggene ilmu nahwu. Niku kalimat, monggo. Niki istilah mawon. Jumlah huruf ada 25.500 huruf. Niki lek mboten percaya jenengan hitung, Pak. Nggih, jenengan hitung jajal nggih. Jumlah hurufe 20.500 huruf. Wis percaya mawon nggih. Timbangane ngitung lho ngoten lho nggih. Macane kadang-kadang rada preng-preng-pret ngono kan ngitung hurufe. Pun deskripsinya sekarang dikit-dikit. Surat Al-Baqarah artinya adalah sapi betina. Nanti itu yang disembelih sapi betina, Pak. Merupakan surah kedua dalam Al-Qur'an. Surah ini terdiri dari 6.221 kata dan 25.500 huruf dan tergolong surat Madaniyah. Beberapa ayat dalam surat ini diturunkan pada permulaan hijrah, berarti Nabi waktu di Madinah, kecuali ayat 281 yang diturunkan di Mina ketika kejadian Haji Wada. Nopo 281 wattaku yauman turja'u fihi ilallah thumma tuwaffa kullu nafsim ma kasabat wa hum la yudlamun. Dan takutlah pada hari ketika kamu semua dikembalikan kepada Allah. Kemudian setiap orang diberi balasan yang sempurna sesuai dengan apa yang telah dilakukannya. Dan mereka tidak dizolimi atau tidak dirugikan. Ibu bapak, ayat ini turun niki sahabat niki nangis kabeh Pak. Ayat ini turun, sahabat nangis kabeh. Karena ayat ini para sahabat sudah dapat memperkirakan Nabi sudah akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Lho ngoten niku ngalime sahabat ya ngoten niku. Nah, ini makanya 281 ini niki mayoritas niku teng Madinah mriku Pak. Yang 281 ini turun di Mina tatkala Nabi Haji Wada.
Dan ini disampaikan kepada sahabat, sahabat nangis semua. Nangis kabeh. Sebabe betul-betul wis rumangsa arepe ditinggal Kanjeng Nabi. Loh, ngoten niku sahabat niku luar biasa, kan. Surah ini merupakan surah terpanjang dalam Al-Qur'an. Maniki rada sabar mangke. Niki paling dawa, Pak. Paling dawa sa Al-Qur'an. Surah ini dinamai Al-Baqarah yang berarti sapi betina. Sebab di dalam surah ini terdapat kisah penyembelihan sapi betina yang diperintahkan Allah kepada Bani Israel, ayat 67 sampai 74. Kulit ulana rabbaka yubayyil lana ma launuha. Lho niku lho Pak nggih, sesama napal takon ae. Niku Bani Israel. Nah, ngaten. Apa gak oleh takon? Oleh. Tapi mangke enten klasifikasi bagaimana kita bertanya. Surah ini juga dinamai Fustatul Quran, puncak Al-Quran. Sebab memuat beberapa hukum yang tidak disebutkan dalam surah yang lain. Ini nanti memang Al-Baqarah luar biasa, panjang nih Pak. Panjang dan ini nggih seneng lek bahas niki mangke. Dinamai juga surat Alif Lam Mim. Sebab surah ini dimulai dengan huruf Arab Alif Lam Mim. Termasuk mangke apa sih arti dari Alif Lam Mim? Nanti akan saya ambilkan di dalam tafsir sing kita pegang. Itu ada tafsir Al-Ibris. Itu apa? Artinya Alif Lam Mim itu. Kok diwacane ya hurufe alif lam mim alif lam sod to ha, kok gak to ha tapi to ha, kok beda yasin lho balik meneh. Tapi sing gak oleh kan nun ngasako mboten angsal Pak. Sing ain sin kof niku lho Pak. Lah ora melok ngaji, lah kok jawabe macane ngasako. Lah ya niku sapa sing gelem ngasak? Ngono nggih. Niku lek maca kan ain, sin, qaf. Lah ngoten to nggih. Lah ora tau melok TPG ya, Pak. Melok darus. Begitu pas surat niku diwaca nun, ngasako, emoh. Lho ngono jawabe ngoten nggih. Niku ngoten. Pun niki deskripsi singkat. Sekarang pokok-pokok isi kandungan surat Al-Baqarah. Lho wis di anu awake dhewe niki. Surat Al-Baqarah. Kabeh enten niki ngen. 3 golongan manusia dalam menghadapi Al-Qur'an. Ini akan kita bahas nanti ayat 1 sampai ayat 20, Pak. Niki wong niku ngadepi Quran ini akan tergolong ini. Yang pertama golongan mukminin, muga-muga awake dhewe termasuk golongan ini. Ngoten nggih. Ini adalah ayat 1 sampai 5. Niki biasa mungkin kula tenggene Al-Ibris tak cocok nih. 1 sampai 5 saya bahas duluan. Ini adalah nanti menerangkan golongane menungso menghadapi Al-Qur'an. Yang kedua adalah golongan kafirin. Ayat 6 sampai ayat 7. Jadi cuma 6, 7, rong ayat tok. Dan yang C, yang ketiga, golongan munafikun. Ini keluwe akeh, Pak. Ayat 8 sampai ayat 20. Sik. Niki isyarah lho, Pak. Ngenten niki kula ya diterangke kiai kula sebabe. Kita lihat mukminin pinten ayat, Pak? 1, 2, 3, 4, 5. Nggih? Deal. Kafirin pinten? 2, 6 kali 7. Munafikin pinten Pak? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Niki kira-kira Pak. Mukminin niku akeh. Kafirin gak tapi akeh. Sing paling akeh lho ngonten nih. Niki Quran lho Pak nggih. Dudu kemen-kemen. Alah niku lak ketepaan lho, tak ketak sampean ngarani Quran iki ketepaan. Ya wis disetting mbek Gusti Allah. Niki makane pangapunten, Nabi niku teng Mekah niku gampang. Wong kafir, wong mukmin, selesai.
Ning Madinah ruwetin teh amek kurang golek. Maka niteng mriki sampai dibahas 8 sampai 20 ayat. Niki wong munafik. Masya Allah. Pun kita lanjut. Keesaan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ayat 21 sampai 39. Perintah menyembah Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa 21 sampai 22. Tantangan Allah Subhanahu wa taala kepada kaum musyrikin mengenai Al-Qur'an 23 sampai 24. Ini kalau Pak, faktu bisuratim mim mislih to wis gawe ya sing kaya Al-Qur'an. Karena nggih memang kula mboten anu nggih, gak sengaja kalau wingi niku buka YouTube itu tentang pendeta kalih sinten ngoten wong Islam. Nah, itu tentang mengkaji kaidah utawa tata bahasa di dalam Al-Qur'an. Nggih jeleput, Pak. Quran itu adalah sumber kaidah bahasa Arab. Ngenten lho, Pak, niki nyuwun sewu. Niki wong niki kadang-kadang lak mikir ngoten. Niki kira sebabe niki bagaimana Al-Qur'an itu mukjizat ya. Al-Qur'an itu mukjizat. Jenengan lek kula tangleti, Pak. Enek tata bahasa baru bahasa. Napa bahasane dhisik baru tata bahasa, Pak? Angel niki jajale. Aturan dhisik terus metu bahasa. Apa bahasane dhisik baru metu aturan? Lah ewa tadi iki. Lek awake kan subjek, predikat, objek, keterangan. Kan ngoten nggih? Niku lak tata bahasa jenenge nggih. Lah niku aturane dhisik apa bahasane dhisik, Pak? Ngaten. Iki ngaji ditakoni lho, malah mikir iki ngono lho nggih. Aturan dhisik napa bahasane dhisik? Bahasane dhisik, Bu. Mboten mungkin wong niku arepe gawe tatanan dhisik baru gawe bahasa. Lah mboten enten nah. Bahasa itu sudah tumbuh dengan sendirinya baru digawene aturan. Lah ngoten nah. Lah makanya Al-Qur'an ini adalah Masya Allah setelah diteliti bahasa Arab itu sudah ada sebelum adanya Al-Qur'an. Lah ngoten to nggih. Kan enten bahasa Arab munan. Bahasa keseharian orang Mekah, orang Madinah menggunakan bahasa Arab. Termasuk Nabi, para sahabat, kaum kafir, kaum musyrik, kaum munafik, semua memakai bahasa Arab kala itu. Lah begitu Al-Qur'an turun itulah yang bisa memurnikan bahasa Arab dan yang paling mudah dicerna. Lha ngoten lho, Pak. Dadi mboten kuwalik. Iki bahasa Arab kok bertentangan karo tata bahasa, kuwalik, Kang. Tata bahasane sing bertentangan dengan Al-Qur'an. Sebab sumber tata bahasa itu diciptakan manusia dari Al-Qur'an. Lah ngoten lho, Pak. Niki aneh. Lek bahasa Indonesia itu diciptakan apa? Ya dari konsensus saja. Masih kadang-kadang begitu konsensus jadi niki gak berlaku. Biyen jenengan jek kelingan enek kata efisien kalih efektif dan efisien. Kan ngoten toh? Wong Indonesia gak gelem. Maka membuatlah kata sendiri sangkil dan mangkus. Nah, saiki paham Mas sangkil mbek mangkus? Ora paham. Itulah bedanya. Sedangkan bahasa Arab di seluruh dunia ini dimurnikan dengan munculnya Al-Qur'an. Oh ini loh Pak, yang luar biasa. Makanya kala itu selesai sudah. Jadi Nabi niku lek ora kok nggih lek uduk wahyu ora masuk akal. Nabi niku gak tahu maca, gak tahu nulis. Tapi tenan loh Pak, aja mbok arani buta huruf loh Pak. Tersinggung kula, kurang ajar. Nabi kuwe delokne buta huruf. Lan ummi ini kok ya Pak nggih. Lek kula maos nggih ora tahu maca, mboten tahu nulis Nabi itu. Untuk apa? Ini
Untuk mukjizat Quran itu biar murni. Lah ini berani ya Nabi mengatakan, wes, lek memang sampean ragu tentang kebenaran Al-Quran, gawe yo koyo Al-Quran. Kaum kafir Quraisy itu terkenal ahli-ahli syair. Makanya nanti sampai ada surat Asy-Syu'ara. Surate wong ahli syair. Wong ahli napa nggih syair ya syair, ahli syair. Kala itu mentok semua. Karena apa? Begitu membuat kayak apapun ndak bisa, Pak. Ada surat Al-Fil yang terkenal. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Itu kan surat Al-Qur'an. Digawe. Terus digawe saiki nyanyian arek TK. Gajah. Gajah itu badannya besar. Telalenya panjang, kakinya panjang. Loh. Ya semacam itu jadinya. Dan kala itu ahli-ahli syair sudah dikumpulkan. Mentok. Semuanya menyerah. Tidak ada satupun yang bisa menyerupai dengan Al-Quran. Oh, ngoten niku ngoten. Niku tantangan. Ganjaran bagi orang-orang yang beriman. Ini satu ayat tok. Perumpamaan dalam Al-Quran dan hikmah-hikmahnya. Bukti-bukti kekuasaan Allah. Penciptaan manusia dan penguasaannya di bumi. Nah ini kan nanti. Niki ayat 30-39 inilah nanti akan ada konflik antara manusia dan malaikat. Manusia diwakili oleh Nabi Adam, malaikat diwakili oleh iblis laknatullah. Wah niki konflik, mulai konflik. Peringatan Allah Subhanahu wa taala kepada Bani Israel, ya Bani Israila. Lah niku beberapa perintah dan larangan Allah Subhanahu wa taala kepada Bani Israel 40-48. Perincian nikmat Allah kepada Bani Israel. Bani Israel itu adalah suku tua, Pak. Di dunia itu suku-suku luar biasa. Salah satu dari suku tertua di dunia adalah Bani Israel. Ket bawian niku Bani Israel niku mesti ngesro. Irangan ten apa? Teng pundi-pundi ngesro. Apik dilu ngesro maneh. Apik dilu ngesro maneh. Itu semacam itu. Itu dalam sejarah. Tetapi itu baninya, Pak. Sedangkan orang-orangnya ketaki jenengan muni elek. Bani Israel itu adalah nggih turunane Nabi Yakub. Itu adalah Bani Israel. Nanti kita bahas itu. Pembalasan terhadap sikap dan afal Bani Israel. Niki Masya Allah nuwakal. Mungkin ada balasan-balasannya. Pahala orang yang beriman. Pembalasan terhadap Bani Israel yang melanggar kontrak dengan Allah. Kisah penyembelihan sapi betina. Wah niki dawa, Pak. Niki kisahnya luar biasa. Menarik yang luar biasa. Di samping itu nanti juga akan saya tambahi kisah bagaimana sapi itu. Lek tenggene Quran itu kan kejadian sudah akan nyembelihnya. Lah nanti sapi itu kok begitu mahalnya, itu Allah akan menunjukkan betapa berbakti kepada orang tua itu mengalahkan semuanya. Loh itu adalah nanti kisah itu ada pada penyembelihan sapi betina. Wah, ngaten. Ya men penasaran, men gelem ngaji. Keimanan orang Yahudi sukar diharapkan. Walan tardo angkal Yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Ora mungkin, Pak Munto. Dakwah ya oleh, tapi niku Quran. Walan tardo lan ora arepe ridho. Angka saking sira Muhammad sak balamu. Sopo al Yahudu wong Yahudi wan Nasrani hatta tattabi'a millatahum sehingga kamu ikut mereka. Makanya awake dhewe toleransi boleh, Pak. Tapi lek nyampur gak oleh, ndak usah berharap. Niku mun Quran. Tidak mungkin akan rela, tidak mungkin akan ridho wong Yahudi, wong Nasrani sehingga kamu semua itu ikut mereka.
sama napi kaya napa mawon mboten saged. Makane nggih mohon maaf lek masalah muasyarah monggo. Nabi niku utang wong Yahudi nate sampai Nabi niku duwe gaden napa penggadean gadekne ke orang Yahudi monggo, tapi urusan akidah lakum dinukum waliyadin. Niki ngoten. Niki ngeten Pak, niku luar biasa, pun. Bani Israel mengingkari kontrak dengan Allah. Niki enten ken. Dalam hal apa itu? Sikap orang Yahudi terhadap para rasul dan kitab-kitab yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala. Orang Yahudi itu juga pernah, Pak, orang Nasrani itu kan pernah menganggap Nabi Isa alaihi salam sebagai Tuhan, anak Tuhan. Orang Yahudi juga punya Uzair namanya. Itu juga dianggap anak Tuhan. Penyembelihan anak sapi yang diterapkan bangsa Yahudi merupakan tanda kecenderungan mereka. Niku kan wong Yahudi niku akan sangat kesulitan dengan ini. Bani Israel mengingkari kontrak dengan Allah. Sikap orang Yahudi terhadap niki kok balik. Penyembelihan anak sapi yang diterapkan bangsa Yahudi merupakan tanda kecenderungan mereka kepada benda. 92 sampai 96. Nanti mengapa saya kok kakean takon itu? Memusuhi malaikat Jibril berarti memusuhi Allah dan yang mengutusnya. Niki karena nanti ada, Pak, mungkin kula terangaken. Jadi Nabi Isa itu dianggap anak Allah, anak Tuhan, maaf, anak Tuhan laki-laki. Dan malaikat itu adalah anak Tuhan perempuan. Sebabnya malaikatun ono tak marbutone, berarti perempuan. Detail sekali kok Pak, sangat estu. Tuduhan orang Yahudi terhadap Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu dianggap orang kafir. Karena apa? Dia raja. Dia menyuruh jin, menyuruh setan, menyuruh iblis, menyuruh jin ifrit. Itu nanti di sana. Ketidaksopanan orang-orang Yahudi terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya. Menasahkan suatu ayat merupakan urusan Allah. Jadi enten Pak, ayat itu yang ada istilah nasih mansuh. Ada ayat itu yang sudah dihapus. Termasuk nanti ada ayat perintah setiap orang mati itu membuat wasiat. Setelah itu dinaseh dengan surat An-Nisa. Bahwasanya wong mati niku walaupun tidak membuat wasiat maka hartanya bisa dibagi. Jenenge hukum faraid. Oh, ngoten berkembang tenan niki ngoten. Wah niki tutuk pegak niki. Tindakan-tindakan menghalangi ibadah. Niki ada larangan mengikuti Yahudi dan Nasrani. Sama sekali kita nggak boleh Pak ngikuti mereka. Kontrak dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Agama Nabi Ibrahim. Siapa niki yang tersing bahas? Nabi Ibrahim ku jane agamane apa ya? Lho ngoten Pak. Jan mbuh kok wong niku ya kakean kurang gawean. Agamanya Nabi Muhammad itu apa ya? Mlebu neraka ta mlebu swarga, gak kurang ajar niku nggih. Niku ya dibahas kadang-kadang. Mungkin nenten terjawab itu. Ka'bah merupakan kiblat bagi seluruh umat Islam. Nah, termasuk mangke Pak, ada masjid kiblatain, ada 2 kiblat karena kita memang pernah menghadap ke Baitul Maqdis, ngeten. Lebih kurang pemindahan kiblat. Jadi kiblat niku mbiyen madhep ning Baitul Maqdis terus balik madhep teng Ka'bah. Makane enten monumen nggih asli Pak. Itu masjid karena tenggene Madinah niku lek mboten salah Baitul Maqdis niku madhep ngalor. Lah lek ning Mekah niku madhep ngidul. Maka teng mriku enek masjid niku pengimamane loro. Teng mriki mbek teng mrika. Sebabnya mbiyen niku tengah-tengah salat, mari madhep Baitul Maqdis, tengah-tengah salat
Nabi diperintah madhep ke Ka'bah. Jadi itu makanya istilahnya Masjid Kiblatain. Cobaan berat dalam menegakkan kebenaran. Nah ini termasuk. Insyaallah jangan ngaji bolak-balik kok yo cek ngene-ngene wae. Lha ngoten niku nenten. Manasik haji, cara-cara haji. Laknat terhadap orang-orang yang menyembunyikan ayat Al-Qur'an dan orang yang kafir. Enten wong niki sing pangapunten, gak fair. Gak fair. Gak fair niku napa? Kula sering bahwasanya kula matur, kalau ada orang yang mengatakan utawa dhek gak gelem kunut, tak jamin salat subuh sah. Gak kunut to nggih. Tapi kalau dia ngomong kunut itu ndak ada dasarnya, bohong. Deal niki nggih. Lho ngoten lho, Pak. Wong niku ora tahlil niki kira-kira ora dosa. La ilaha illallah Pak, macam tahlil. Tapi lek ngomong tahlil itu bid'ah, bohong. Lah ini adalah nanti masuk orang-orang yang menyembunyikan ayat Al-Qur'an. Firmawon monggo dibuka. Ngoten nggih. Allah Subhanahu wa taala yang berkuasa dan yang memutuskan. Ini yang sering kula gawe guyon, awake dhewe lek ndonga niki gak oleh meksa Gusti Allah. Halo. Biasalah awake dhewe ndonga lak maksa Gusti Allah nggih. Ya Allah, kula niki pengen sugih ya Allah ngono. Sugih mungkin gak manfaat boten pun to. Pun mungkin kula totone dhewe. Pokoke kula sampean gawe sugih mawon Gusti lho ngoten e. Nanti ini bagaimana sebenarnya Allah yang berkuasa, Pak. Lek sing berkuasa wong MCG yakin kiamat dadak, Pak. Pun to jajali wis, jenengan mikir. Ojo kok wong awake dhewe tok lho mikir ngono angel. Iya, Ding, aku pengen kayak Pak Jokowi, tapi aku mau pegel ya. Nah, Pak Jokowi tak delok iki lho, ya Allah, isuk ning Jakarta, engko bengi wis teko Kalimantan, sesuk isuk wis teko Papua, legrek awakku. Tapi pengen kaya Pak Jokowi. Lho kan ngoten, Pak. Mun to? Niki lek karepe wong mun to legrek kiamat dadak donya niki. Mangkane donya niki karepe Gusti dil niki nggih. Ora usah protes. Wah aku ndonga niku lho kok ya kadang-kadang niku ditekoni niku malah gregetno ya. Nggih, sampean gak percaya mek Gusti Allah. Lah tapi yo gaweane Gusti Allah wakeh ya. Gue gek-geke lali, lho ngoten gak kurang ajar ah ngoten. Mboten kok lali. Nggih memang ora pas dipasno awake dhewe. Ngoten lho Pak, ngoten lho nggih. Kula niku kadang-kadang ya ndonga, ya Allah. Kula niku sampean kai awak sing atletis, mboten gendut. Terus kuning, gawanteng. Lah nggih pengen to Pak nggih, kaya kula niki. Wong kecilik niku gak tau wedi ireng kula. Lah wis ireng wis cilik ngoten lho nggih. Tapi kok kula niku awak kula atletis terus kuning terus gawanteng, kira-kira kula mau ngaji, Pak. Main film, Pak kula, Pak. Lho ngoten lho, Pak. Nah niki sebabnya kula gak ganteng, gak kuning. Lah ngoten nggih ngaji ngoten lho, Pak. Mun to niki kan kita bahas. Tenan ojo nganti ngatur karepe Gusti Allah. Konsumsi yang halal dan yang haram. Niki termasuk akibatnya. Pokok-pokok dalam kebaikan niki ibadah ghairu mahdhah. Kisos dan hikmahnya inna fil kisosi hayatu ya ulil albab. Bahwasanya dalam kisos itu ada kehidupan yang tentram. Lho ngoten ya, Pak. Mungkin dibahas. Kok iso? Loh niku iso. Wasiat, puasa, berjihad dengan jiwa dan harta di jalan Allah. Terus maten-maten haji, makanya kan jihad niku nopo? Apa lek ngebom Masjid Istiqlal niku jihad? Nopo teror? Lah niku kan diterangaken. Afal orang-orang munafik, hikmah diutuskannya para rasul dan beragam cobaan bagi para pengikutnya. Niki lak awake dhewe ndelok Pak nggih. Rasul kit zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad niku wong apik niku mesti bahagia apa ya susah barang, Pak? Wong apik niku lho, Pak.
Niku bahagia enak napa ya susah barang? Palah akeh susahe. Dadi jenengan niku Pak, lek pengen dadi wong apik niku kudu siap susah. Jenengan tekokne lho niki lho, takmir niku lho. Lek ngedum daging niku lho Pak, niku mikir ya Pak. Wis gak apa-apa, Pak iki kayak ono iki wis wonge meneng kok. Tapi lek jenengan nyocot, bingung ya Pak. Aja mbok kae iki engko wonge nyocot ya. Lah sing nyocot niku malah oleh enak ya Pak ngoten lho nggih. Sing meneng pun oleh gak enak. Dadi niki mboten niki guyon. Lho tapi nggih Pak. Nggih ta? Jajali. Nyantek kok niki lho sing takmir ning ajal. Ape ngekeki tok lho bingung Pak. Iki dikai iki nyocot ya. Dikai sing apik ae lho malah ngonten ya Pak. Lah jenengan sing apik-apik meneng-meneng niku malah dikai rada elek-elek. Wis gak apa-apa, wonge menengan ae lho, masih anu wis gelem. Lho niku ngonten, Pak. Dadi ora usah kok awake dhewe mikir, aku sholat sembarang kali mesti menang aja. Ora kaya ngonten niku hukume ngoten lho nggih. Pun. Beberapa hukum syariat, orang-orang yang diberi nafkah siapa saja, hukum perang dalam Islam, khomer, judi, harta yang dinafkahkan dan pemeliharaan anak yatim. Wah niki luar biasa Pak. Wis 200 meh. Pokok-pokok dalam hukum perkawinan, perceraian dan penyusuan, rodoah. Masya Allah luar biasa Pak. Kula niku pengawas, kula niku roh. Ya Allah enten Pak kasus betul. Masya Allah jenenge nek arek niku Pak. Sudah mau kelas akhir. Arep ditulis ijazah oleh gurunya. Lah akan ditulis ijazah itu kalau dia MI utawa SD itu kan harus ada akte. Minimal kenal lahir. Lah untuk membuat akte atau kenal lahir lek areke wis gedhi niku kudu ana kakak. Lah ngoten Pak nggih. Nggih aturane negara niku. Lah kok Pak bapake rabin neh ibuke rabin neh. Si arek niku wau diterno mbae ngene bapake. Wis gak apa-apa gak mbok ramut arek iki, tapi lebokno kakamu, gak gelem Pak bapake. Ngene ibuke. Deke njaluk, wis gak apa-apa gak mbok ramut, lebokno kakane sampeyan, gak gelem. Lha niku ngarang tak dudohi napa piye, ayo sampean ramut areke. Enten Pak, yakin sakniki Pak. Cek kelas 5 SD larene. Lah niki Quran enten jenenge khadonah. Wah niki wis didik engkas. Khadonah niku napa pangapunten sakniki Masya Allah sing korban lare Pak. Cerai bapake rabin neh wis gak ngurusi anake. Rumangsa aku lho gak melok nglahirno, gak kurang ajar ah bapake. Sing ibuke rabin neh. Lah sing rabi yang kedua persyaratannya satu kadang-kadang wis gak apa-apa Mas sampean rondo tak rabi tapi sampean aja ngramut anakmu. Wonten Pak sing ngoten niku. Nggih to? Makanya niki teng Quran kan disebut nih bagaimana cara itu. Waduh niki tapi wis arep entek ngoten nggih. Kewajiban mengerjakan sholat biarpun dalam situasi takut. Wasiat kepada istri dan mut'ah niku kawin kontrak itu seperti apa? Niku lho, kok oleh kawin buka, gak oleh. Niki bab kawin mut'ah, mboten angsal Pak, mungkin. Mana ngono krungu langsung oleh berarti kawin kontrak. Lho ngoten nih. Wah, gak genah iki ngoten nggih. Kewajiban berjihad dan mengeluarkan harta di jalan Allah. Pun niki dhisik nanti garek kurang titik nggih mengenai rasul-rasul dan kekuasaan Allah. Ini hanya sekitar ada ndak sampai 7 slide lagi. Insya Allah Selasa yang akan datang kan Selasa kedua masih tafsir nggih. Nah, ini akan kita lanjutkan termasuk mungkin sudah langsung masuk ke ayat 1 sampai 5. Ngenten iki Pak pertama mawon. Begitu nanti masuk ayat, nggih langsung ayat per ayat munan. Ayat-ayat kita artikan, kita tafsirkan. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudaw wa rahmah
Allahumma dzakirna minhuma nasina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa adrafan nahar waj'alhu lana hujjadai ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astauti'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.